Hi there! Welcome to Fun to Fluent English, where learning English is fun and easy. The older I get, the less I care about being right, and the more I care about being kind. Let's break it down. The older I get, The older I get, old. Old. Plus je vieillis, Repeat. The older I get. The older I get. Usage examples. Older. My brother is older than me. mon frère est plus âgé que moi. The building looks older than it actually is. Le bâtiment semble plus ancien qu'il ne l'est réellement. She is the older of the two sisters. Elle est la plus âgée des deux sœurs. The older I get, the more I understand. Plus je vieillis, plus je comprends. I am going to the store. Je vais au magasin. I love reading books. J'aime lire des livres. I have a dog. J'ai un chien. I am tired. Je suis fatigué. Get? You will get tired if you keep working. Tu vas devenir fatigué si tu continues à travailler. He will get angry if you mention it. Il va se mettre en colère si tu mentionnes ça. The older I get, the more I appreciate my parents. Plus je vieillis, plus j'apprécie mes parents. the less I care about being right, The less I care about being right. Moins je me soucie d'avoir raison, Repeat. The less I care. The less I care. About being right. About being right. Usage examples. Less. The less you worry, the happier you'll be. moins tu t'inquiètes, plus tu seras heureux. She has less time to study these days. Elle a moins de temps pour étudier ces jours-ci. I need to spend less money on clothes. Je dois dépenser moins d'argent sur les vêtements.
He's less interested in sports than I am. Il est moins intéressé par le sport que moi. I don't care what people think. Je ne me soucie pas de ce que les gens pensent. She cares a lot about her job. Elle se soucie beaucoup de son travail. Do you care if I go out tonight? Est-ce que ça te dérange si je sors ce soir? We should care more about the environment. Nous devrions nous soucier davantage de l'environnement. I am thinking about going on a trip. Je pense à faire un voyage. What do you know about him? Qu'est-ce que tu sais à propos de lui? She is worried about her exams. Elle est inquiète à propos de ses examens. I read a book about history. J'ai lu un livre sur l'histoire. I enjoy being with my friends. J'aime être avec mes amis. He hates being late. Il déteste être en retard. They are being noisy. Ils sont bruyants en ce moment. Right. I think you're right. Je pense que tu as raison. This is the right way to do it. C'est la bonne façon de le faire. He always believes he is right. Il croit toujours qu'il a raison. And the more I care about being kind. And the more I care about being kind, Et plus je me soucie d'être gentil. repeat. And the more I care. And the more I care about being kind. Or about being kind. Usage examples. And she likes apples and oranges. Elle aime les pommes et les oranges. I need to go to the bank and the post office. Je dois aller à la banque et à la poste. He can read and write. Il sait lire et écrire. We can stay here and wait. Nous pouvons rester ici et attendre. More. I need more time to finish the project. J'ai besoin de plus de temps pour terminer le projet. She has more books than me. Elle a plus de livres que moi. The more you practice, the better you get. Plus vous vous entraînez, plus vous vous améliorez. We need to hire more people.
Nous devons embaucher plus de personnes. I don't care what she thinks. Je me fiche de ce qu'elle pense. Do you care about the environment? Est-ce que tu te soucies de l'environnement? He doesn't care about his health. Il ne se soucie pas de sa santé. Kind. She is a kind person. Elle est une personne gentille. It was very kind of you to help. C'était très gentil de ta part d'aider. Be kind to each other. Soyez gentils les uns envers les autres. They are kind to animals. Ils sont gentils avec les animaux. The older I get, the more I understand. Plus je vieillis, plus je comprends. The faster you run, the more tired you get. Plus tu cours vite, plus tu te fatigues. The colder it is, the more I want to stay inside. Plus il fait froid, plus j'ai envie de rester à l'intérieur. The more he works, the more he earns. Plus il travaille, plus il gagne d'argent. The more you read, the more you learn. Plus tu lis, plus tu apprends. The more he practices, the more confident he feels. Plus il s'entraîne, plus il a confiance en lui. The more she worries, the less she sleeps. Plus elle s'inquiète, moins elle dort. The more you eat sweets, the less healthy you feel. Plus tu manges de sucreries, moins tu te sens en bonne santé. Vocabulary recap. The old older I get less about being right and more kind. Read. Listen. The older I get, the less I care about being right, and the more I care about being kind. Would you like to see more videos like this one? Let us know in the comments. Thanks for watching. Please like and subscribe.